Aluu meeqqat, ullumi decembarip tallimaat juullileriartuinnavippoq. Uu, qilanaariartuinnavippugut. Kisiannili qilanaarnerput puiulaarlugu maannakkut atuagaq ippassaq tusarfigisarsi nangeqqilaariartigu. Uattut illoqarfimmi inissiarsuarni najugaqaraanni aammalu teriarsiorluni nissiararsiorlunilu qalianut majuaqqusaanngikkaanni ajorisassaanngilaq aataq nunaannarmi najugalik tikeraassallugu. Tassami terissanik aammalu nissimaanik ulikkaarmata qaliai. Qaliaat apererusussagaanni. Taanna aatat arlalinnik qaliaqarami. Ilaqarami. Inip igaffiullu qulaanni qaliaqarpoq teriaqartarlunilu. Aamma sinittarfiita qulaani qaliaqarpoq terissanik ulikkaartumik. Tamanna nalunngeqaara. Unnukkummi innaraangama terissat uteqattaarpaluttarput tusaasarpagullu. Aataap ilaannikkut terissat uumitsaattarpai. Teriapalukasiit, uuminat, oqartarpoq. Imaanngilaq terissat nuannarinngikkikka, nuannarisorujussuugaluarpakka kisianniuna uumiisarikka, pisorpaluppallaartaqimmata, pujoralassaavallaartaqimmatalu. Ilumut arlalinnik qaliaqarpit? Ilaana, ilaanarujussuaq. Aamma nersutit inaat qaliaqarpoq. Qalianik ivigaasivimmik taasarparput. Aataap ivigaatini tassunga toqqortarmagit. Qalia ivigaasamik aataap qaliaasa nuannernersaraat tipiginnersaralugulu. Aammami aasiit qassutaasaqanngimmata. Aammami nissipooq tassani sinittarami. Qanoq ilillunga tamanna nalunngikkiga? Nalunngivikkaluarpara isumaqarpungali tassaniittartoq. Qaliami ivigaasivik aataap qaliaasa nuannernerpaarivaat. Nissillu puup suaasassai tappikunga ilisaratsigit. Isumaqavippunga nissimaanut siniffissaralugu pitsavissuusoq. Sinilertinnani suaasani nungunngikkaluaraangamigit taava unnuami makeriarluni tamussialaartarpoq. Tamatigulli tappikani sinittanngitsoq nalunngilara. Tusaassavallu. Ullaaq kamillaangallunga igaffimmut kissassisimaariartorlunga aataap træskoi takuakka. Ivigarsuarnik pineqartuaannarput aataa isigaarsinnginniassammat. Isigillualeriarakkilli malugilerpara træskop illua ivigarsuarnik pineerussimasoq. Illualu illuminiit pineqarnerujorujorujussuusoq. Sallusorissagaluarumaluunniit oqassaanga træskomi pinilimmiittoq, tassa alersersuararannguaq qullimiit annerunngitsoq. Ilaa tupin. Aatagami taamaattumik alersersuaqanngilaq. Ilaqanngilaq. Aataga alersersui angisoorujussuupput. Nissimaammi kisimik taamak mikitigisunik alersersuaqarsinnaapput. Illumilu maani nissimaaq ataasiinnaammat allap puigorsinnaanavianngilaa nissipuup kisimi. Ilaa ingasak alersersuaq kullutut atsigisoq. Nissimaat alersersuit taama mikitigit sumik pissarsiarigamikkit? Aataga aperaara. Tja, tamakku nissimaat isertugaatigaat uagut akuliuffigissanngilagut, aatama akivaanga. Tassalu ullumikkut oqaluttuaq, maannakkut Trolderikkimut nuulaariarta. Kalaallit Nunatsinni angerlarsimaffinni puisi aana atsisartoq. Una qianavissortoq aputiuaannarpoq. Meeqqat taamanitsitartagaannik decembarinnguaq tatiginartunnguaq. Nissimaaq ilumut ilumoorpaa, erinarsortuarpara ammartagaatiga. Juullimut ullunittaniinngaat. Juullimut ullunittaniinngaat. Ullut nittaniinnanngorput, ila sivisuallaarunnaarpoq Juulimaap takkunnissaanut. Pissanganaqaaq, qanormita oqaluffigisarpaat? Ila immaqa Torulliaqqap nassoqanngitsup nuannaarutigaa nunarsuarmi inuk pitsaanerpaaq naapissallugu. Ila pissanganaq. Immaqaluunniit oqassaanga: Uanga torulliaraavunga naalalluinnartoq. Nassoqanngilangami. Aa, ila taamaattoqarunanngilaq. Haaj Aanaqqi, isumaqarlunga tusaasinnaanngikkimma siutequteqaravit. Ila uumangata, ila suna tamaat tusaasarpara. Qanoruna taanna inequnartunnguaq Juulimaaq, qaquguuna takkussagipput. Tassamiuna aamma uanga taannarpiaq pissangagisariga. Uanga soqutiga iluarsilaaruk, ikuqaarsunnguaq takkuppakka kusanalaarniassaanga. Tunissutisillutillu. Taamaattoqalaanngilaq, pigisaqareeqaangami. Aa, puigoraluarpara. Niaqummi piginngisaq alla. Tusaaviuk? Puisi takkuppallappoq. Tassami piffissaq eqqorlugu takkuttuaannarpoq. Ilami allakkerisoq taamaattussaavoq. Ila silannguakasipput taqqama. Eqqarsaatigaara isiginnaartitsissut tusaamasaq. Nammalluni nammananiluunniit tassa apeqqut. Ja, ja, sunaluunniimmi nammataq qungujulalluni nammattariaqarpoq. Ullummi tamaasa, nammatat tamaasa, allakkerisup naammassiuarpai. Naggateqatigiippaat. Soorunami, tusaariarummi, ullummi tamaasa, nammatat tamaasa. Aa, illimmi ilaannikkoriarlutit tatigisinnaavakkit, allakkerisullu ullut tamaviisa naatsorsuutigisinnaallutit. Titartagaatigummi ullut tamaasa takkupput. Ullut tamaasa, suliassat tamaasa naammassisarai. Kaa, aamma unnukkut. Nalunngikkaluarpara tulukkat unnukkut sulisartut. Kisianni aatsaat tusarpara puisi unnukkut sulisartut. Ilami taamaappugut, uagummi aajuku allagarsiassatit ilinnuinnarput ulikkaarlugu titartakkat. Uunga iliinnarpakka. Aap, aamma uanga suliassakka aallartittariaqalerpakka. Utaqqisinnaanngingajappunga titartakkat takunissaat. Poorsuit imaaqqaartariaqarpakka titartakkat tamaviisa takuniassagakkit. Taava pikunga panersiimmut nivinngassavakka. Tappikani takulluarsinnaaniassagassigit. Ullumikkut pissarsiassat nuannivipput, tassa atuagara aamma maannakkut Trolderik isiginnaagarsi, ila nuanneq nuannivippoq. Aqagu takoqqikkumaarpugut.